Allah razı olsun. Mana жакшынакай болуп келишти. Экөөдөн биздин өз калышыбызда илгери Америка дегенди китептин окуйт эле АКШ деп очурат. Кетти уктатышың. Onu kararsan başka materyal Жердің ар бетінде. Qara, biz şunday Allah Teala'nın çeksiz makbullar olsun son zamanda yaşap atabız. Qara, göz tibetsin. Şunday son zamanda yaşap atabız. Hazır Şükür. Baram degan yerga baratmına Ayаш kızımızga Allah razı olsun deyki dünya baxtlı olsun Ayаш kızımız. Oşonlar arkasından atalesini çakırıp son insan işte. Bu uzakta turup biz simikten attık. Oşo uçurdan пайдаланып Анарбек досубуз менен Гүлнар Айашыбызга Рахмат аларга дагы. Бизди бечара жакшы күтүп алып, таза сүйүнүштү. Жакшы. Ошолор бар экен, биз да бардык. Достор бар экен. Эми Анарбек, сен жок скучно, силерди сагындык. Чындыгын айтканда, жерде отурганда сен кыйкырып бакырып, жөө жактан чыгат дегенде сен аягына басып Закирге шерик жок. Закирге шерик жок болгондо. Гүлнарага да Алла таалам дайым каалайт, ден соолук болсун. Жашынакай болуп, Америкадан кийин басып келип, biz bu жерден ушу кучагыбызды керен тосуп алабыз. Алла насип кылса. Аякташлап келип Гүлнара. Бишкектен тосуп алып атпайбыз да? Бишкектен тосуп алабыз. Нара. Бүгүн барып келебиз да. Эми меники тос болуп калды. Капеттесем Geçine değer. 장르는 çok. Есіме шығып Ayağı biledi 5 muzika da oktaydı. Geçen gün bana bir rıza buğukçu dedim de. Neme? Экзаменен өткөн. Zalda ayak yanımıza oturdu. Sen de oturdu. Bağlı kesin çıkarım bana. Zorla çok kalmışım. Hiç çıkaramazsın. Başta. Ziritil ayak yanımıza oturdu. Ben esnep жүрдüm. Bu ayaş постоянно şükür keltiredi. Dostlar şunday oturganızga şükür deyiveredi. Daim şükür keltiredi. Oşu sözün o Amerikada dağı istep ayt. Ulansın karmaşadız, hurmatla sıylaşadız, olayı baratadız. Ömür bu bir gelgen öt atıp kurdaşadız. Ömür bu bir gelgen bakıp göz arasıylaşar. Hakkı canaşarız, kamilikten aşarız, kadırlar sıylaşarız, kartayıp baratarız. Bu bir gelgen öt atıp sıylaşarız. Bu bir gelgen bakıp göz arasıylaşarız. Üybülü bekem olsun, urmaklar çiçek olsun, urmaklar sıylaşalım. Den soluk bekem olsun,